na Paskwa. Kaya kaiba kan kadakol na mga angheles asin santos, nagaawit kami sa imo kan himno nin kaumawan, asin daing tapos kaming nagrorokyaw. Kagurang nani ka ng God, an banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kalis, giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrorumdom kan sa iyang pagkagadaan, pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Kami na nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, nakikimaherak na magkasararo lugod huli kan Espiritu Santo. Ama, girumduman sa imong simbahan sa bilog na kinaban, papagdanaya, sa malodok na pagkamuot, kaiba kan samuyang Papa, si Francisco, kan samong obispo, si Joel, asin kan gabos na mga padi. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, han samuyang mga tugang na nagturok sa paglaom kan kaligtasan, asin an gabos na mga gadan, dangan ako asin da sa liwanag, kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na inakan Diyos, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, nakadtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran mag-umaw, magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, sa kaibanya asin kan Espiritu Santo, yaon sa imo Diyos na makakamhan, an gabos na kaumawan asin kamurawayan,
sa kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos noon, nakaugalian, nangangahas kitang magpamibi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing sa tabang kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Yesu Kristo ang kagurangnan ka na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan ibinawalat ko sa Indo, katuninongan itinatao ko sa Indo, hare paghilingaan sa mong kasalan, kundi ang pagtubod kan simbahan. Papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay namapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita nin katuninongan. Peace be with you. God
Uyan kordero kan Diyos, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, Bako bako ako kong maninigo, maninigo, ni na ikamagdago kamagdago sa sa sakuyang sakuyang arong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumay. At amanon malugod kita kanhawak, asin kan dugo ni Kristo, sagkod sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Announcement. Magkakaigwaponin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya to sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo. Nagabot po sa 33,356 pesos and 80 centavos. Anambag niya to sa siring na oras na misa. Nagabot po sa 4,537 pesos and 50 centavos. Ang second collection, nagabot man po sa 5,281 pesos and 10 centavos para po ini sa CBCP Episcopal Commission on Healthcare o ACHC. Mauot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kanakaaging simana, mga anonymous donors na may kantidad na 1,500 pesos, apat na 500 pesos, asin 200 pesos, donation through GCash, 3,025 pesos. Diyos mabalos po. Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami, na kaming nabasog, kan langit no na tinapay, nahuli ka ini, ang pagtubod pinapakusog, ang paglaom pinapapusog,
asin ang pagkamuot pinapaurog, tanganing makanood kaming magutom sa iya. Ang buhay asin ang tunay na tinapay, asin mabuhay kami sa lambang tataramon na minagikan sa imong ngoso, uli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kamugabos kan Diyos na makakamhan, Ama, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, magdanay manlugod kita sa pagkamuot kay Kristo. Salamat sa Diyos.